vakalisa Yini madoda? abalikhona igqirha phezu kwempune zamanywabe zakwandondela zakwamamali zakwamasbofu niyamazi ukhulela kuni ndeko sebasitababusheni nimaze ngunathi kodwa amathanga amjika athi kukungawo athi amandla amathambo ophuma kwizane zamampondo zakwathatha zakwandaye angunankunzi wengunothandi uzowuvakalisa kwesiseko uzowuvakalisa kulalali obaphakwa gemjikile phakwa jowe phakwa nosithile phakwa no-amen likhona igqirha liyakwazi ukuvumisa iindaba ezifutshane neendaba eziseqabakusha uyalisebenzisa iyehla uyayikhanda ingokotho igqabi layo nengihambi ndiyaqamakusha uyazothula izinqaki zabantu uyaqebisa abantu ndiyaqamakusha uyathandazisana kunye nabantu ndiyaqamakusha ewethu yakayothula imithwalo nakuye ngenye imini ndiyaqamakusha naye uyayothula imithwalo phezu kweentloko zabantu ndiyaqamakusha sitsho ukuthi ke phakathi kolankundla kagatyeni ukhona umhlekazi ukungawo uphumisa nobaselele uphumisa nobuyatya uphumisa nobushezi ndiyaqamakusha oba sengxakini sona sakho siyakuhlupha sivuyarhawuselela ana ndilale ebusuku sinarhumeri ndiyaqamakusha iyakwaziqasana ezosini khetha ukuthi bakubekama bakubehile ndiyaqamakusha ulalade namsisike sikhona kakhe emjikini sokwasingalo ndiyaqamakusha ukhwazile obosona sehlabathi wakhazibula igqirha wajonga ezantsi wakhazibula igqirha wajonga west wakhazibula igqirha wajonga ngasentla esidilili igqirha lakwagatyeni lakwamamali phantu kwezandla amampondo